Sakti kuasané pamargi iki mangda sina duaning sampun. Majeng ngranjing indik pamargin ring badan lemah. Badan lemah. Kayuné napi kawastanin duaning kantun indik pamarginé durung wénten napak bebos kantun sedet saking manah. Dalam apa, Cang? Sedurung titiang jagi pacang ngangkamang upacara sampun nunas bebaos ring sentanan Paduka Betara, Ratu Pangrajeg Dalem sampun kalugrah ngawit saking pabecikan parhyangan nglantur tata titi pamargin pacaruan yadnya nglantur. Sampun kinyunting sangut pujan pangukiran. Sampun, sampun. Sampun sami mamargi indik yuning saduring capah, madyaning capah, saduring capah. Sampun sami pamargiang, duaning sampun kaican panugrahan, sami sampun mamargi. Sané mangkin wénten sakadi takénan titiang ngiring sentanan Paduka Betara ngiring pamiarsa sareng sami. Tata titi pamargin puniki ring pura pangiringan puniki. Sapunapi sampun kaki wénten mangda Paduka Betara ngicén. Sajeroning pamargi panyatpadan sampun niki kasubrana ten pamargi. Inggihan ia sapunapi bakti beratan berunyalan puniki. Kantun sawat lawangan. Nika ngawinang wénten sajeroning tanu wénten mina kadi pangrerem. Inggih. Napi kasaluring titiang sadurung malaksana nglantur nunas tel bebaos ring pangrajeg dalem sampun rika kajuput wau purun titiang ngamargiang duaning sané sampun-sampun titiang nglanturang puniki upacara yadnya niki ring pura pangiringan napi kasaluring sampun titiang nunas tel bebaos sampun kaicén panugrahan duaning mamargi sakadi sapuniki sampun antar ring sakadi. Singgih, singgih, singgih. Aduh, ke pamargi né. Ah, kelingang, caruang sana. Ah, muang pawaringin petak, pamangkin. Duaning sampun kapatutang mangda. Wah, duaning sampun kapatutang. Ageng muda ada bagus pacang. Nggih, wénten malih. Wah, wénten. Nggih, jadi nggih. Puja, pengikut sajeroning kaputan. Nggih, suksma, suksma. Ah, muang pacang agung malih buat pacang raupi. Nah, kedua mangda wénten. Ah, nggih, nggih, nggih. Adalah raya. Titiang nunas ring sekaa kalintingan mangda nyuarang kidung panuntun malih. Puri yang pengawa memargi sedurung makta memargi Betari. Titiang sampun nangkil peningkatan Betara. Titiang panugrahan ngamargiang tadi tiki pamargin yadnya mriki ring Pura Pengiringan, ngawit saking tiki kali kepaduan, lantur mendem akapijak, berarti setaulan. Yaning indik pamargi sampun kamkamang, sampun becik pamargine, sakémaon ngiring. Indik pamargine béjang pungkur, mangda trepti pamargine Bapa. Bénjangan dumugi Paduka Betara ngicén wara nugraha malih jebos, mangda sareng sami puniki panjak Paduka Betara sajebag catur. Nah. Yaning sajebag catur désa mangda srami pakingkin indik pamargi. Iya. Bénjangan malih jebos, Paduka Betara ngicénin tirta wara nugraha mangda sareng sami sumuyug dados asiki pamargi. Mangda selatan jalan pamargi. Singgih. Lantur sané tunasang titiang majeng ring singgih Paduka Betara. Duaning ring mangkin kabanda anggala. Wénten sakadi unek-unek ritatkala sampun tigang rahina kadi pacang nglanturang pengurus ke ring Tamblingan, duaning wénten kabanda antuk galah, malih jebos galah punika jagi margiang titiang saking mriki, inggih krama sareng sami mriki. Nika kapatutang ring sekala mamargi mangda masadu ajeng dumun. Singgih, singgih. Sareng Singgih. Nika sampun sami tunas usulan titiang, mangda tan iwang pamargiang. Singgih. Mangda wénten penerus ring duaning kabanda antuk galah saking mriki malih jebos margiang titiang sareng sami mangda tan iwang, mangda wénten paduka Betara malih jebos. Nggih, nggih, nggih. Mangda nénten pamargi. Indik wénten malih kalelepén ring sekala. Nggih, yéning sampun tata titi pamargin yadnya sampun becik puniki, ten malih titiang wénten tunasan duaning sané tunasan titiang, titiang tigang rahina sampun Durus sami sampun wénten pawilangan ring sekala durus. Inggih. Lédang mangkin Paduka Betara duaning puniki mangda sareng sami trepti, ngicénin tirta wara nugraha panjak Paduka Betara mangda dados sekian. Mriki ring Bénjang pungkuran mangda pamargine mangda ten pabaosan bangké rérén. Inggih. Nika élingang sadu ajengang. Singgih, singgih. Singgih. Wénten, wénten. Yang lunas ring jero niki mangda saya banten. Pesan. Jalanan kurang, jalanan kurang. Ya, bebek. Beras. Sekantul, jalanan kurang, jalanan kurang. Ya, bebek. Ya, beras. Lagi duka. Lagi duka ya. Ngiring bertanggung jalan ke Pelinan.